Air terjun Klumbon, sebuah destinasi wisata alam yang terletak di lereng Gunung Hatta, lebih tepatnya berada di Dusun Timbul Harjo, Kelurahan Banjaran, Kecamatan Padang Cermin, Kabupaten Pesawaran, Lampung, menawarkan keindahan alam yang luar biasa. Berjarak sekitar 45 km dari kota Bandar Lampung, air terjun Klumbon dapat ditempuh sekitar 1–1,5 jam dengan mobil. Dengan ketinggian sekitar 35 meter, air terjun Klumbon memancarkan keindahan alam yang sangat menakjubkan. Air yang mengalir dari atas tebing yang menciptakan suara gemericik yang menenangkan. Sementara kabut tipis yang dihasilkan oleh air terjun menambah kesan mistis dan magis pada tempat ini. Dinamakan air terjun Klumbon karena persis di atas air terjun ini tumbuh sebuah pohon klumbon yang menjulang tinggi tepat di atasnya. Air terjun Klumbon menawarkan kesempatan bagi pengunjung untuk melakukan aktivitas outdoor seperti berenang di kolam air terjun, melakukan foto-foto, atau sekedar berjalan-jalan menikmati suasana alam yang tenang dan segar. Bagi kalian yang mencari destinasi wisata alam yang unik dan menawarkan keindahan alam yang menakjubkan, air terjun Klumbon di Kabupaten Pesawaran, Lampung adalah pilihan yang tepat. Dengan pemandangan alam yang spektakuler, suasana yang tenang, dan berbagai aktivitas yang bisa dilakukan, air terjun Klumbon siap menyambut Anda untuk menikmati keindahan alam yang luar biasa. Demikian informasi dari saya, semoga bermanfaat bagi Anda dan saya ucapkan terima kasih.